Ni sa bula vinaka tale mai. Ni bula. Dredre Ga Mo Cegu, ni siga Tusiti nikua. Super Tuesday. 7 na ikavitu ni siga ni vula o January, sa vovola tale tiko ga mai na gauna me sa na tekivu kina na vuli vei ira na luveda. Dina sara. Au sa tukuna tiko na yakavi nanoa. Sa rauta toka na noda vakawelewele na itubutubu, sa rauta na noda guta tiko na marau ni vakatawase. Right. Na gauna oqo me dua na vanua meda sa focus tiko kina na itubutubu. Io. Da focus va na nona lesu ki vuli o na luvequ. Me qai tekivu vaqo na vuli. Dina sara. Ira na gone na ika27 ni siga ni vula o January, me start vaqo na vuli. Right. Me kua tale ni qai dua na ka mo na ulubaletaka vei na luvequ. Dina. Luvequ, iko qai tekivu vuli macawa mai qo, e? Right. Baleta se sega tiko na nomu ivava, se sega tiko ni se vuli o na nomu bag ni vuli. Me qai start vaqo na ika27 ni siga. Right. Me qai tucake tu vaqo o gone, mai bura delana e cake, me laki yaco kina qeteqete ni yavana e ca, sa set sara tu ga na nona lesu ki vuli. Nona bag ni vuli e ka vou, Io. nona tavani wai e ka vou, nona lunch box e ka vou, Io. sedela vou, nona sulu vakataga vou, se tarausese, yani vinaka na nona isulu. Right. Na kemudrau itukutuku, o kemudrau na itubutubu. Io. Sa kala o gone, na mata ni katuba mai vale, me sa gole ki vuli. Sa kauta. Sa kauta tiko na kemudrau italanoa. O cei na luvena qo? Luvei James. Sa dua na gone rairai vinaka. Ti koti vinaka, rairai vinaka na nona isulusulu, yani vinaka na nona uniform ni vuli. Io. Ni dolava tale vaqo ko na nona lunch box ena sigalevu. Io. Me kana. Sa totoka na kena ivakasigalevu na gone qo. Right. Sa marama dau veiqaravi dina. Io. Na marama na tinana. Na kemudrau italanoa o ta kei na. Dina sara, Mike. Kauta tiko o gone, ena gauna kece sa kalawa kina i tuba, vana ilago ni katuba ni vale mai vale. Me sa gole yani ki vuli, na kemudrau italanoa. So sa tavusoga na veisui qo. Vei kemudou na dou guta tiko na gunu pauta na veibogi na veisui. Vakalailai mada na marau qori. Dina. Sa voli na vuli ni gone se sega. Good. Koya dodonu me sa Se bera mai na 200. So, mo kua ni vakararavi tiko dou na matanitu. So, oi, ilavo tu ga qori vei kemudrau na savings va na loma ni yabaki na veisaumi, sa veisaumi na macawa qo. Voli sara na veika me baleti ira na gone. Me kakua ni dua na ka me qai vakatagi vakabutubutu o gone na gauna sa tekivu kina na vuli. Io. Ni ra sa gole na nona itokani, sega ni rawa ni lai vuli na gone qo. Ni kabasu tu na nona sendela ni vuli. Dina sara, ni sega tu na nona lunch box. Ni sega tu na nona bag ni vuli. Eda vakasalataki tiko na lewe ni vanua e taubi ni uca. E tara tiko na noda Viti ena gauna oqo. Oi! Kere kina noda qaqarauni, taubi na uca, e soli tu na kena ivakaro ena noda Viti, ra qarauni na luveda, macawa soti da rogo tu dua na irogo ya, nona mai leqa dua na gone yalewa yabaki 5. Na nona takosovo e dua na uciwai vata kei iratou vitu tale na gone, bau kina e dua na marama yabaki 32. Yaco kina na leqa oqo mai na dua na yasa mai Wainibuka ena macawa ga da sa qai vakanadakuya oqo. Sa dina. Io, na gone era dau vaqo na gone. Na gone e tau kina na uca, era dau marautaka na tau. Sisili. Era lai vakatautauca tu. Dina sara, Mike. Sisili ena so na ivakasoni. Io. Era tau tu ni vakata. Koya meda na qarauna sara kina vakabibi na itubutubu. Ni na mani yaco e dua na leqa vei dua na gone yalewa lailai ko takoto tiko o James. E yabaki 5 na gone yalewa qo. Gone yalewa lailai qo, muri iratou so na ilala gone vata kei na dua na marama, ra laki sani ota. Ra qai takoso mai dua na uciwai sa kui tu. Right. Nona takoso mai ya, mani kuitaki kina na gone yalewa lailai yabaki 5. Ka yali sini malala vei au sa kune na Sa kune. Na yagona mai Naituvatuva Vatu. Right. Na koro Naituvatuva Vatu. Mai Wainibuka, mai Tailevu. Da qai qarauna tiko me ra kakua ni sisili vakalevu na gone. Ra kakua ni qito vakalevu. Da qai dua tekivu vaqo na vuli sa kamusu tale tu na yavana. Se kamusu tu na ligana. Me qai tekivu vaqo na vuli. Me sa ra set na gone, ra koti vakavinaka, ra set kece tu na nodra iyaya ni vuli. Na gauna oqo, na focus me sa focus kina o iko vata kei au na itubutubu. Dina, Mike. Na nodra vuli na gone, na ka bibi. Veisui vakavuku, right. Matai ya, kena ikarua, ni na curuma na daliga e dua na wai ena nomu sisili se o veisui voli qori, ena dau lai vakavuna na mosi. Ni sa mosi na daliga, ya sa duatani sara na mataqali mosi, e rau veiwekani voleka sara kei na mosi ni bati. Qorovo na bogi, Mike. Na bogi sega ni qorovo. Ke lo suka na nona moci koya? Au e vica na ka lelevu au sa vakavulici au na yabaki qo. Na cava? Matai, mo na maroroya vakalevu na ilavo, mo kakua ni dau vakasabusabu. Yabaki sa oti dua na via vakasabusabu levu toka vei au na vakayagataki lavo, e. Na sala ni vakayagataki lavo vata kei na kena ikarua, na kana vakasese. Oi, ke bale dou kana vakasese kemuni na yabaki sa oti? Io, sa da qai gani vaqo sa da raica ni caka tu dua na kana, kacivi qo sa cuva o kana, o sini kila tiko na kakana. Ko dou kana erera. E rua na mataqali kana e tiko, dua o kana vakasivia, o levulevu, dua tale na kana vakasivia, e lutu kina na yago. Sa tukuna qo ni kana vakasese na yabaki sa oti, io, sini lori na dua na ka me levu. Io, ko na kana da sini. Io, da tu na kana ke mubi. Da sega ni kila na Sa kele tiko na gauna sa qai vaqo, sa qai kele na lovo. Io. Dua na yabaki sa oti ya keitou soli mai na koro. Qai dua na sa tu ga ni kele ga ni vaqo na koro sa kele tu na lovo. Ratou kaya, "Oi, mai! Sa vaqo na moku na gunu yaqona, mai kana rawa." Kana. Au qai na vua na lovo sa. A buta tu na vuaka. Sa qai tu na palusami, na toa. Vaka tu na vuaka ya. Vaka tu na vuaka. Na vuaka sini kenya. Au mai kenya na toa vata na palusami, na dalo. Right. Wale ga ni tu tiko, e veve tini kele ga na miniti sa katu sara na lovo, sa gunu yaqona tale. Au raica ni sega ni vinaka kei na noqu bula. Niu kania so na kakana, e vaka na palusami, na lolo buta. Au sa na vakavulici au ena yabaki qo, right, meu na qarauna sara na levu ni ka au kania, vata kei na cava meu kania. Meu kania tiko na kakana vinaka, bulabula, vata kei na kena ivakarau tale ga me vakarau donu. Vaka iko tiko mai kei na matajigijigi. Vei kania qo, kania ya. Kania ga na kakana rau tiko. O yau dua na noqu nanuma. Ena maumau wale na vakamacala. Io. Kei na levu na ka e vakatabuya qo. Io. Kevaka o koya sara ga na main. Koya na vuna. Io. Me musuka, me tarova ya. Na cava? Na vauta. Na gauna e gunu pauta kina o koya, veitalia na ka e tabu. Io. E tara. Baleta na gauna tiki na pauta, tiki na kakana. Io, tiki na kakana. Ko na via kania kakana. Kece era na tukuna mai o ratou na pauta. Era kania. Kevaka mada ga na nona ituvatuva ko ni tabu. Io. Era tara. Ni na vaqaraqaroi. Io. Ia, ia, ia. Na vakatabuya mo na qarauna sara vakavinaka, au sega ni vakatabuya mo na qarauna vakavinaka. Right, right. Ena loma ni yabaki qo. Kena imatai, na noqu vakayagataka vakasivia vakasabusabu na ilavo. Niu sa cakacaka, au sa rawata na kena manage-taki. Baleta dua na ka tale au vulica ena Siga Tabu na macawa sa oti qo. Na Kalou ena sega ni rawa vakadua ni na bless-taki iko kevaka iko na sega ni na laki manage-taka na ka e solia vei iko na Kalou. Oi. Ko raica rawa tiko sega. Veitalia vakacava na drakusi ni durumu qo, nomu tekiduru. Turaga ni bless-taka noqu vuvale, me levu na neitou ilavo, na tawa neitou baosi. Ena sega ni rawa vakadua ni na bless-taki iko na Kalou. Io. Kevaka iko na sega ni rawa ni manage-taka. Vakacava qo, ke sa solia mai vei iko na Kalou, o qai tara, o solia tale vei so era gadreva. Set, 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 go. Set. Io, na ka ga au via tukuna tiko vei kemudrau, na Kalou o koya na sega ni rawa vakadua ni bless-taki iko. Veitalia nomu kerekere, nomu masu, nomu lolo. Baleta na Kalou e raica tiko, ke o solia vakalevu vua na tamata qo, o koya na vakasabusabutaka na kena vakayagataki. Au na sega ni vinakata mo na vakalougatataki koya. Baleta ni o koya e sega ni manage-taka na ka o solia. Solia ga vakarauta vua. Dua mada ga qo. Au vulica vei noqu ta na gauna se bula kina, tukuna o koya ni o dau lako vua na iteitei, maroroya sara vakavinaka na benu ni nomu iteitei. Taba ni tavioka me musu vakavinaka, biu vakavinaka na matanidalo, ni sa niti, ni sa cavu, me maroroya vinaka na kena sulisuli, ubi vakavinaka, baleta na Kalou mai lomalagi, o koya e solia mai vei iko, o koya e raica iko vakasabusabutaka na ka o koya e solia vei iko. Turaga, ni vakabulabulataka na noqu iteitei, ni vakavuavuaitaka na noqu iteitei. Solia vakalevu vei iko na Kalou, iko cavuta, iko vakasabusabutaka. So na tavioka, so na tavioka lalai vaqo. Dau tabutabu sara ni dau musu tu me biu tu ga vua na iteitei. Right. Kece vale i tasi, vakasaqara baleta na nona isolisoli ki vei iko. Sa kaci mai na Kalou levu qori. Sega ni rawa ni na bless-taki iko na Kalou kevaka iko sega ni rawa ni manage-taka na ka o koya na vakalougatataki iko. Iko vakabauta qori? Au vakabauta. Ia sa kaci mai o koya. Qai namaka mai dua na gauna lailai mai qo. Oqo na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni. Zero Bites. Quality product of Punjas Biscuits. Ni sa vakavinavinaka tale mai. Ni bula. Ga mo cegu ena siga Tusiti nikua na ikavitu ni siga. Right. Ni vula o January. Sa vuvura sara tiko mai na gauna ni tekivu na vuli. Donu vinaka. Na tekivu na vuli ena yabaki oqo, na ika-27 ni siga ni vula o January. Right. Raica sara na ivola ni vula ni Viti FM ka lili tiko ira lalaga na nomudou vale. Io. Ya, na siga Moniti. Io. Monday, 27th January, right, 2025. Sa na tekivu kina na imatai ni wasewase ni vula. Kevaka se bera ni dua na nodra ivola ni vula ni Viti FM. Ke se bera ni dua tiko na nomuni ivola ni vula ni Viti FM qai namaka tiko. Keitou plan tiko, se qai plan tiko na Viti FM. Io. Veimataka beka se Siga Lotulevu sa na vakadeitaki. Keirau vinakata tiko kei taciqu me macawa oqo, me dua na neirau caviritaka na yasayasa vaka-Ra. Right. Na nomuni taoni me volitaki yani kina na ivola ni vula. Io. Viti FM 2025. Right. Iko dau raici de mai siga na dau rogoca tiko na domona, o se bera ni raici koya. Io. Au na raici koya ni taba tu na ivola ni vula ni Viti FM. O na dau rogoca tiko na domo i Mikaele, se bera ni raici koya na kena itaba. Keitou taba kece tu na dau ni veiqaravi ena nomuni valewalesi na Viti FM. Kena valevale. Na gauna kece iko na qai dolava tale vaqo na Viti FM 92.2 FM ena yasayasa vaka-Ra. Io. Iko rogoca ga vaqo na domo, Mike Radua vosa qori. Io, oi, o koya sara ga qo, e? Io. E, sa qase sara o Mike Radua. Sa qase ga, sa. Sa qase ga, sa S. Ia qai cava? Na nomu Sega, au tukuna. Ni sa vakabauta o koya na itukutuku tukuna tiko na blessing na Kalou levu, e. Ena sega ni rawa ni na bless taki iko kevaka o sega ni manage taka na nomu iyau, na nomu ilavo, e. Io sa kaci mai na Kalou levu. Na gauna sara ga qo. Io. Mo sa na gole yani. Mo sa gole yani. Mo sa na gole yani, mo sa na. Tamata yalo vinaka qo, qo sa lako. A kaci tu mai katuba. Sa kaci mai qo. Maikeli. Sa kena gauna mo sa na gole mai vei au. Me cava tale mo taro, mo koya ga e lewa na vuravura levu qo dau bula tu kina qo. A qai vinakata ya? O sa na gole. O sa na gole. Eveready qo, batiria, Eveready, ka kece sa ready tu qo. Ka kece kece, o koya ga e lewa na vuravura qo. Au sa vakarau tu meu sa gole. Oi, okay. Sa vakarau sara tu ga qo. Sa vakarau sara tu ga qo. Sega tale ni qai dua na vakasuka. Ke sega mada ni qai vakaoti o koya na segment qo vakalevu. O koya ga e lala tiko na bula. Ra, e bau to tiko yani, bau moka kina. Io, right. E lala tiko na bula. Okay. Sega tu ni se vakarautaki koya. Ena tukuna tiko, "Isa, turaga, o mata vakalailai." Qai kauti au vakamalua yani, o se waraka tale tiko me vakasucu neitou na. Dou, dou. O na qai gole yani vakamalua. Sega, sega, io, set, ni o sa vakarau tiko, sa ni kila qo na balavu ni noda dredre qai mai cegu ni ko sa vakarau tu. Ia sa, ke sa na mani kacivi iko na turaga, e? Ia ko sa tukuna oti vei kemudrau. Io. Au vakatusa tu, au na sega ni mate. Pusu tale. Au na sega ni mate. Na noqu vakatusa o yau. Au kerea vua na Kalou me vakabula balavutaki au vua na vuravura qo. Me yacova na yabaki vica? Me yacova na yabaki 100. O, qori se tu ga mai qo. O raica dua na noqu friend, tabaka tiko na nona ta va na Facebook, e, yabaki 93. Ui. Oi, se fit vinaka sara tu ga na nona ta, au tukuna vei. Mai vei? Rau tiko ga e so, rau tu, turaga ni Lau, au tarogi noqu friend. Ei, cava na secret, tarogi nomu vakatamata, cava na secret ni nona bula balavu. 93 years old. Grog. Se set sara tu ga, se grog tu, se set tu na talanoa, na rorogo ni daliga, ka taucoko sara. Au marautaka ni yacova na qase ya na yabaki 93 ni nona bula. Isa. Se bulabula vinaka sara tu ga. O iko, io, mai. Iko mo na bula tiko na vuravura qo, Mikaele. Mo na kerea tiko vua na Kalou, Turaga, ni vakabalavutaka na noqu bula. Meu raica na nomuni veivakalougatataki vei iratou na luvequ. Meu na raica tale ga na makumatai, na makubuqu. Au sega ni kerea qori. Na cava o kerea? Au kerea ga vaqo, na nomuni tuvatuva ga ni qai vakatulaka kina vei au. Sega tale ni qai kerea dua na ka. Na nomuni tuvatuva ga. Na turaga qase duadua ena noda vuravura e bula tiko na gauna qo, kila yabaki vica? 116. Na gauna sara ga qo. E turaga ni vei? Brazil. Oi. Ia. Marama, sega, na marama ya. Na marama 122. Turaga, 112. E, 12. Dua na ka sa laurai tiko na gauna, sa da, keda tale sa da mate totolo tiko. Io, na mate totolo tiko. 35, 40, 40. I Viti, i Viti sara mada ga i mai. Sa levu na marama dawai. Sa ko na marama qori sa dawai tiko. Na ta sa leqa makawa. Ko sa tu leqa qori vei iratou na luvena mai nodratou. Na sega ni lewa vakavinaka tu na bula. Right. Dua na ka meda na vulica na yakavi nikua. Mo qarauna na nomu bula. Dina sara. Qarauna na ka o kania. Na gauna ni nomu moce. Dua na ka bibi vua na bula ni dua na tamata me dau moce vakavinaka. Right. So sa gunugunu yaqona, gunugunu yaqona, qai mai moce ga rua, tolu na aua, yadra tale lai job. Sa sega tiko ni ganita na yagomu na cegu. Na cegu. E dodonu me gadreva. Right. Me donuya na nona gauna ni moce, me walu na aua, na levu ni nona moce. Io, so sa gunugunu yaqona, qai moce tale vakasia. Sa qai gunugunu yaqona, qai warai ni kana, qai mai kania tale na kakana batabata. Na gauna ni vakayakavi na yakavi, kania tiko na ura ni kakana, katakata vinaka. O kedatou, datou qai digitaka tiko me batabata na kedatou, datou qai mai kania ni lesu mai na gunu yaqona, tauvi kedatou levu na mate. Qori. Au dau base tu ga mai au i ke. Sa rauta me datou mate tiko vakatotolo mataka. Au dau base ga mai ke. Vakarokoroko vei ta kina, me na dede kina na nomu bula. Gona tu na vanua au base tu kina. Qori, gunu yaqona, gunu koso, taubale mai. Yaco mai, batabata tu na kena kania. Raica mada. E vinaka ni sega ni dau donu e dua na vale i taciqu tu, vaka mo tu na tiro ni vakairiiri tu. Vakairiiri tu na mobile. Ia, qori ni vinaka tale vei keda na yakavi ni Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua, ni da na tuvalaka vinaka na noda bula. Yabaki vou qo. Yabaki vou qo, right. Yabaki vou qo na January. Yabaki vinaka. Levu na ka eda kania tu, da gunuva tu mai na yabaki sa oti, levu na ituvatuva cala o tuvatuva tu mai kina na yabaki sa oti. Io. Ra lesu vei iko tale mada na 2024. Right. So na ka qo e cala qo, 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 au na vakavinakataka. Tekivu sara na January qo. Dina sara. Ena 2025. Na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka nei Zero Bites Quality Product of Punjas Biscuits. Ni sa bula na tara mai, mai. Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka nei Zero Bites Quality Product of Punjas Biscuits. Right. Turaga kei na marama. Kevaka iko vaqara tiko na kedratou snacks na gauna ni sara yaloyalo vaqo mai vale. Dou vinakata na snacks, e? Dua na snacks vinaka ni sara yaloyalo mai vale. Volia na bisikete qo na Zero Bites. Quality product of Punjas Biscuits. Ka iconi ti vinaka tale ga mai vale. Ka chase vinaka tale ga ni gunu yaqona. Kevaka dou gunu yaqona tiko na yakavi nikua. Io. Dou vaqara chase tiko. Io. Tala ga e dua qori va na canteen, se tala e dua qori va na store. Volia mada mai dua na pakete ni bisikete qo na Zero Bites. Mai vei Punjas. Koya ni dua ga vei iko na tikina ya, iko vaka ga se bera ni gunu yaqona. O koya e rau sa veiwekani vinaka sara ga na gaga ni yaqona, na gunu vaqo, na biuta sobu ga na bilo ni oti ga na tilo na yaqona. Io. Ka chase sara na bisikete qo na Zero Bites. Ko na kena kirimu ya, qai buruwasi ka mai gusumu qo. Vakacava ke ra sa tovolea na gone? Ni sa drodro mai na kirimu ya, se ni gusumu se noqo. Qai vakayagataka na yame qo mo liga tale i loma na kirimu. Ya, raica, James. Levu na gone o raici ira ni ra lai volia tiko na bisikete qo, era taleitaka sara vakalevu. Ni totoka tu na kena draki, qai levu tu na kena mataqali flavor. Right. O na mataqali ga. Strawberry. O, tabu tale. Na chocolate. Dua tale. Kena veimataqali e tu na, e lima beka se lime. E lima beka. E, nodra ivakawele vinaka sara na gone. Iko kila. Ni o dau taleitaka na qai vakasigalevu. Se yadra tu na gonegone, se ra. A lesu tale mai na nodratou qori. Se qito wavoki tu na gone i vale, eratou na gone qase cake. Solia vakalevu vei ira na bisikete mo ni ra kania, era wele. E vakai onotaka dua na cartoon ko ka. Home Alone. Dua na cartoon ko ka balavu. Hey. Balavu ko solia vei ira na bisikete mo na Zero Bites, eratou wele, eratou curu iko vana logitabu. Tuvatuva ni yabaki qo e levu na tuvatuva tu kina, na soqo ni tevutevu, na vakamau, na bulubulutaki, qo kina na siga ni sucu. Oi, na nona tuvatuva qo me gole Australia. Na gade i vanua tani, so vei ira na wekada mai vanua tani era via gade mai so, era nanamaki tu na vu ni tauri vola, da tuvatuva ka tu kina. Qo sara na kena gauna, ko ni qai waraka ni siga ni mataka, nikua sara sa tekivu, kevaka o nanuma mo saving, se o sa tekivu mo tara tu ni vakamalua, dou se o talia tu ni vakamalua na kena ibe, sa kena gauna sara ga qo. Au sa kerekere vei keda na veiwekani, da sema tiko mai na yakavi nikua, na qaravi oga ena yabaki qo, da cakava na vula qo January, tekivu ga na vuli, oti na vuli, tekivu na qaravi oga. Au kerekere, qai lala toka na au kerekere, ke qai tekivu qo na January, au vakabauta na 11 na mataveivacu. Au me cakava, sega ni dua na ka dau kauta mai. Se qai tekivu na January qo mai. Sega, au kaya tiko me da caka oga na loma ni yabaki. Right. Me kakua ni da qai lai vibinibini yani na caka oga, na bulubulu, na tevutevu, na vakamau, ena vula o Tiseba. Sega, set ya. Na vula o Tiseba. Set. Me da sa vakayagataka sara mada ga, me da vakayagataka kina na vakavuvale, na noda marautaka na siga ni sucu ni Kalou levu. Okay, o iko? Sega. Waraka mada na siga ni sucu kei na tawase ni yabaki. Baleta ya na gauna ni caka soqo. Qo na gauna vaka ni nomu maroroi tu nomu ilavo. Mo galala mai kina na vuvale ni qai mai sota. E, da qai sota. Baleta keda na sega ni sota tiko, sota tiko na January. Sota na February. Au vinakata meu marautaka na siga ni sucu, na inaki ni siga ni sucu meu kila. Qo sa levu na gauna sa da vakayagataka tiko na siga ni sucu ni Kalou levu qo me da mai caka oga tiko kina. Dou qai lai caka tevutevu na gauna cava? Na siga ni sucu, oti sara ga na vakasigalevu na siga ni sucu, sa caka na tevutevu. Na tevutevu vei Meri. Sere macawa rua dodonu me caka kina. Na ka qori, dodonu mo dau caka, dau caka tu mai na loma ni yabaki. Caka, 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 Mike. So tiko mai Nadi, Lautoka, Ba, Vanua Levu, Labasa. Dua ga na ka au raica vei kedatou na iTaukei, sega na plan. Right, rogoca qo. Sega na plan, noda plan taka vakavinaka na ituvatuva ni ka me da na qarava na loma ni dua na yabaki. Ivola ni vula ni Viti FM sa lili tu qori na nomutou loma ni vale. Raica na tiki ni siga, na holiday, na ka taucoko sara na loma ni vula yabaki taucoko. Dou cakacaka mai kina. Gauna cava o sa nanuma o iko me sa na caka kina na soqo? Gauna vinaka ni caka soqo na vula o February. Io, iko caka soqo tu na yabaki sa oti, na December. E sa vulica mai o koya na nona malumalumu qo. Ko gona ya, au vulica mai kina. Right. Au mai vakaosoosotaki au ena dua na soqo. Io. Ka sega ni dodonu me caka. Okay. Baleta ni dodonu me marautaka vakavuvale na siga ni sucu. Kena inaki ni siga ni sucu. Sa da mai cakava tiko kina na noda oga. Io. Ena siga ni sucu. Iko kevaka nomu birthday. Io. Nomu birthday o iko. Io. Sa qai dua tale na ka, sa me daru mada na siga ni sucu ni tamana levu. Mika, qai cakava vakamalua nomu siga ni sucu, se caka mada na. How do you feel? Au na lai cakava duadua ga o yau. Sega, how do you feel? O na cakava i vei? O na lagata na valenikana au kana. Io, iko na sega ni marautaka. Cava nomu feeling? Sauma mai na taro. Iko na sega ni marautaka na ituvatuva sa tu. Ai. Iko baleta ni nomu siga ni sucu. Iko vinakata me marautaka. Na gone ya, ke dua tale tuvatuva lako mai, na ka sa lewa o Mika, e Mika ga e lewa. E na caka ni. Sega tale dua na taro. Io. Io. E vaka tale ga na Kalou levu. Sa tu na nona ituvatuva ni nona siga ni sucu, me marautaka o ira era vakabauti au ena vuravura oqo. Era qai vagolea tale na nodra marau. Io. Dua tale na soqo. Sa ra muliataka kina na inaki ni noqu a sucu vei ena vale ni manumanu. Ya. Are? Vosa, vosa vei taici, vosa vei koya. Sa datou mai qarava tiko na oga ni bulubulu vata kei na tevutevu. Ni da mai vakananuma tiko ga o keda na tiki ni siga ya, eda mai vakananuma. Na feeling ka qo tu tiko na nona ka, na feeling ni Kalou. Vata sa tukuna mo na ka ga sa lewa mi ka me caka usutu ta. O Jeke se o Voreqe. O koya mada ga na tamata. E caka toka ni dua tale na ituvatuva mai ulabaleta na nona ituvatuva ni kena marautaki na nona siga ni sucu. Qai vakacava na Kalou levu qo. Loma ni yabaki qo, loma ni yabaki qo da tuvatuva, da plan me kakua ga ni da qai lai caka oga tiko ni Tiseba. Io, qori au veitalanoataka tiko qori iko ni 25 ni siga ni vula o Tiseba. Vakacava? 25. 26, Boxing Day. 26 qai lai caka oga kina. Ia, e caka tu gona na Boxing Day. E so. E, o Boxing Day gona e holiday. O na ka tukuna tiko me mai caka sara tiko ga na siga ni sucu. Sa lala. Me da so sa caka oga sara tiko ga na gauna qo na ika25. O, right. Sa qai toro na nomuni. Ia na nomuni siga ni sucu tale ga kemuni 25, a? Sega, au noqu siga ni sucu na ika29 ni siga ni vula o June. O, lomaloma dua ni yabaki, caka na soqo. Io. Siga sara ga ya. Io, siga sara ga. E? Sa lomasoli i tua me sa na dau qaravi kina na oga. Oga kece ni vuvale me caka na 29. Na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka nei Zero Bites. Soqo, ena Dredre Ga Mo Cegu. Quality product, Punjas Biscuits. Ia, vinaka vakalevu na Dredre Ga Mo Cegu, na Viti FM, e kamica qai kaci, Zero Bites, quality product of Punjas Biscuits. We love you all. We love you. Here. Ena vuku ga ni osooso ni cakacaka ena yabaki sa oti, ni viavia mai voleka toka ni mai cava na loma ni yabaki. Io. O raica ni viavia keitou yali e vica na original Dredre Ga Mo Cegu keitou dabe tiko. Right. Ena vuku ni cakacaka keitou veilesi kina, lako ke, lako ke, lako na veivanua so ni cakacaka. Mani veilutuki kina na kuru dabe tiko. Io. Keitou vakavinavinaka ni tekivu na yabaki qo 2025. Right. Keitou dabe vata taucoko. Full force. Original Dredre Ga Mo Cegu crew. Io. Mai toka ni Mike Radua. Mika Qalobula. Demesi Kakaya. Sa tukuna mo Punjas ni na cicivaka toka koya qo me yacova dua na vula o Maji. I love you. Vinaka vakalevu Punjas, right. Vinaka vakalevu Zero Bites, quality product of Punjas Biscuits, na veitokoni, ni sign tale o koya, ni oti ga mai na siga ni sucu ya, sign tale o koya me yacova na vula o Maji. Ena loma ni yabaki qo na kena tokoni tiko vakailavo. Right. Na kena saumi na program qo na Dredre Ga Mo Cegu. Ka nuitaka ni o ni dau taleitaka. Kevaka tale ga e tu vei kemuni eso na italanoa lasa. Qori. Right. Kemuni vinakata me mai talanoataki ena Dredre Ga Mo Cegu, me da na rogoca taucoko, me da na veinanuyaki kina. Dina sara. E vakauta tiko ga mai na italanoa lasa qori, sa biu nomu. Donu vinaka, Demesi Kakaya sa full. Messenger qo na Demesi Kakaya. Right. Qai biuta ga mai kina na italanoa, nomu italanoa lasa. Veitalia ke italanoa ca, se italanoa tu kina vosa ca, keitou na qai mai tavolona vakavinaka. Io. Me rogorogo vinaka. Right. Keda na Dredre Ga Mo Cegu. Vakauta mai ena Messenger ni taciqu, Demesi Kakaya. MHC na yakavi ni Tusiti macawa sa oti, lako mai dua na bunigone mai mokoti au. E cava? Au sa mokoti au, sa mokoti au. Au sa vaqo vei koya, ni bula vinaka kemuni, tukuna. Oi. Isa Demesi. Qai lai vakadewataka vei rau na nomu itokani, vei kemudou na Viti FM. Vinaka vakalevu na dau veivakalasai tu vei keimami. O yau, na bunigone qo e lako sara mai Australia. Oi! Io, tukuna o koya. O yau sa dau taleitaka sara ga na nomudou porokaramu. O cei gona yacana? O Vaga, o Tau. Vosa vua, na ka e sa tukuna vakavica vua. O Tau. Sa qai vaqo mo Tau. Ai, turaga Tau Demesi, vinaka vakalevu sara na dau. Keimami, o yau mada ga e dua na bunigone. Au dau taleitaka na oca, na lomaocaoca, na veika vainanuyaka, na mate ni suka, na tubu ni dra, sa kena iwali dina ga na dredre. Io. Ena veiyakavi nomudou porokaramu. Vinaka vakalevu sara, dau kitaka tiko, io. Au a qoritua, dau kitaka tiko na veivakamarautaki, vinaka vakalevu, dau kalougata, ka vakanuinui vinaka vei kemudou ni dau na tomana tiko ga na nodra vakamarautaki tiko na lewe ni vanua. Io, na veigauna kece dau tukuni tiko vei iko Tutua, ni sa dua drau sota vaya, mo vola. Vola mai na yacana. E. O Tau. Sega ni dua na yaca ni tamata o Tau. O Merelita Tau. Bulia. Raica, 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 bulia. Sega ni 2025. O Tau. O sa bulia. O marama Tau qori se Roni Fautu Tau. Uu, e goli o Loela. Na ku ni nodrau veimoko ya. Best sara ga ni biuta o James. Sa dua na kena itaba. Sa na. Na moko mai. Bula vinaka, bula vinaka. Vinaka vakalevu sara, kevaka o dau vata voli mai tauni na siga nikua. Right. Daru sota mai MHC, siga Tusiti macawa sa oti. Vinaka vakalevu sara na. Vosa tiko qo e vodo na yalo. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Ia. Me na vakalevu, bula vinaka, vakabula tale tu ga vei James Ravai kei ira na wekada. Right. Era sa, so sa lesu. Ra mai sega ni sucu vakatawase, so ra mai vakatawase ga. Vinaka vakalevu sara na nomuni sema voli mai na yakavi nikua. Right. Bau tale kina vei ira na noda, era tiko mai na noda veikoro vakaviti, era sa lesu tale mai, isa. Au sa vakanananu lesu tale na koro. Au sa, bogi ni veitalatala na bogi ni siga, au sa tagi tu ga. Au sa bese. So vei ira na gonevuli era gade qo ena koro, au sa vuli ga i ke. Sa dua tu qo na noqu iteitei, sa tea tu qo momo. E? Vatu ya o keda. Sa dua ko na gone o tau ya, o John Turagabeci. Io. E, bula vinaka, bula vinaka. Lai sema tale tu qo mai Lismore. Oi, sa lesu tale? Io, volavola tiko mai ko vei au na siga tolu ka. Bula vinaka mai tau. Right. Sa mai dua tale tu qo na tanoa i Lismore ga qo. Sa, Jina. Bula vinaka karua. Au vakanuinui vinaka tale tu yani, au qai vakanuinui vinaka tu yani. Au vosota sara niu sega ni vakamacalataki au vakavinaka vei kemuni. O yau ga o John Turagabeci, au cauravou ni Nasaqalau ena yanuyanu o Lakepa. Sa dina. Na yatu Lau. Sa mai tomani tale tu qo na veiqaravi e Lismore, keitou sa vakanuinui vinaka tu yani na gone ni Viti kece. Keitou veiqaravi tiko kei na neitou dui matavuvale kece sara mai Viti. Isa. Sa mai cava e dua na yabaki, sa tekivu tale mai dua tale na yabaki vou, sa tekivu tale tu qo na taniu, keitou vakavinavinaka tu yani ka rogorogo vinaka sara tu mai na domomudou. Io. Ena itikotiko ni veiqaravi qo e Lismore ena yakavi nikua. Siga ni Sucu kei na tawase ni yabaki vaqo, e levu era vakananumi tu kina e so na ka, e kila, e vakamutukana kina. Anniversary. Io, anniversary ni nodra vuvale. Io. E so era sota kina, e so era veidomoni kina, e so era gade kina soqo ka, kina soqo ka, lai laurai mai kina o na. Vakacava ko ni talanoa ya? Mai Nasaqalau qori, mai na Viniu. Kila ni da sa gole na dua na vanua da vulagi kina. O iko vakamalua. Right, right, right. Ko ni vakasaga e levu na ka. Oi. So na gone, so na gone siusiu. Io. Lai toka, lai tukuni vaqo vua, qai lai tiko vakadua, dabe toka na vakatulewa vei ira i toka, sa vakaraica koya ni levu na gone, levu na pauta. Na kura. Vulagi kina, dabe toka na vakatulewa, sa raica koya na binibini gone yalewa, sa gole. Oti sa katu sara na danisi. Katu na danisi, mai tarai koya sara dua na gone yalewa rairai vinaka sara. Oti sa rau danisi dua na Se lili tu na nona tobe. Rau tauvi ira na vakadua, vakarua na nodrau danisi. Sa tekivu me sa fix taki gone yalewa qo o koya. Fix taki gone yalewa qo o koya, sa kati sara. Kati. Kati sara na nona siwa. Ia o rawa ni kila o koya na matadra na cauravou ni koro ya. Sa ra wanonovi koya matua tiko mai na nona sa vosa tiko vei gone yalewa. Qai o gone yalewa qo vaka me gone yalewa rairai vinaka sara, nodratou rosi na loma ni koro ya. Sa fix taki koya tiko o koya, sa kati tiko na nona siwa. Sa tukuna sara o gone yalewa, raica. Daru qai lai, iko stroll ga ni vei baravi. Vana veiniuniu i baravi ko ra kele tu kina na waqa. Lai wawa tiko na qai veiveirei ni vakaloma ni koro, so qai lai sota kina. O koya qo na qai tasere ga na nona oti ga na nona danisi, sa sega tale mai dani. Toso. Sa qai tu sa tomo na nona flip flop. Lai wawa tu na veiniuniu. Veiniuniu. Wawa tu na veiniuniu. Qai dua na ka qai yaco i kea vei koya na veiniuniu, se bera na gone yalewa. Oti sa oti e rua na macawa. Qai toka lesu tale vei na vakatulewa mai caka na soqo, sa oti sa lesu tale vei na nona koro. Sa oti e rua na macawa. Rau qai sota vata kei tavalena ena koro ya. Ia sa rau kaya vei tavale, tavale, tavale. Poi, sa wananavu vakaca na nomudou koro. Totoka na soqo. Totoka na soqo. Wananavu vakaca na bati ni baravi. Rairai vinaka na nomudou koro. Totoka sara kena rairai vinaka. Ia dua ga na ka. Io. So na veiniuniu mai nomudou koro, mo dou kabatamata na niu moto me ra lutu rawa i ra, me da qai noqo, me da kua ni lutu kece. Au lai vaka relax tu na ruku ni vuniu, au kana tavako tu. Qai lutu keu mai dua na niu. Io. Vaka sara qo tavale. Kemudou kei? E normal tu qori tavale. E normal tu, ni o iko lai duru tu dua na vuniu, e lutu kiko mai na niu. E normal tu qori, se kevaka me lutu kiko mai dua na uto. Io. Qai sega ni normal. Qori o duru tu dua na ruku ni vuniu, qai lutu kiko mai na niu. E set tu, e normal tu qori. Kena sa qai tavale. Io. E sega ni mai normal. Io. Na niu qai sega ni lutu mai cake, e lutu mai vakababa, ia sa sua oti tu mai. Lawiri. Au sega ni tukuna tiko. Ka ni cava na vakarailewa. Au sega ni tukuna tiko ni gona kena normal. Io. Kena vinaka ga ni gole na gone yalewa me rau lai sota vana viniu. Io. Tukuna ko qai lutu keu mai dua na niu. Io. Au kua musi ga na niu mai sega ni lutu mai cake vana viniu. Io. Lutu mai vakababa. Io. Tau keu na niu ya sa sua oti. Lawiri. Turaga kei na marama, io. Zero Bites Quality Product. Tavale. Sa tavale, sa dua na koro vinaka na nomudou koro. Io. Sa macawa ga. Io. Ni da lai vakarorogo tu vana nuku ni viniu. Io. Au se peresi tu vana nuku ni viniu, dua tu vei na itini. Io. Qai lutu keu mai dua na niu. Io. Ai, tavale, e normal qori. Io. Ni o duru tiko vana nuku ni viniu, qai lutu keu mai dua na niu. Io. Toka tavale, me normal mai vei. Io. A niu qo sega ni lutu mai cake, lutu mai vakababa. Io. Sa sua oti. Dere ya mo demu na veto ko na. Quality product of Punjas. Hey! Ni vakacegu vinaka ni sa moce. Keda na mai sota tale. Dere ka mo demu na ka ni mataka na nomuni itokani Michael. Au Mika Qalobula. E qo Demisi Kakaya.